Atamo ni ka akatti kong acwal kong dwona i cwer cwiny madit adada alany ma pati pa NRM tye ka timone i kom political party ma kilwongo ni NUP en pati ma Mego Win Okidi tye iye ni. Pati ma kilwongo ni National Resistance Movement kombeddi jo eni ngo ma jo eni gutimo? Jo eni guwilo ki i Acholi Sub Region guwilo gi ka mukene ni ducu ento an atye ka lok pi Acholi Sub Region kiwilo Dano ma gitye ki stamp nyo stamps pa party me nup enoni ma myero stamp ni myero ki stamping forms pa lucungu ma tye jo ma gitye ka mito kwanyo forms mapat pat me cito ka cung i positions mapadi padi pa local government nyo local council. Dong gin ma tye cabit mukato ni kitimo LC5 ki councilors gi. Kiyenye ki pi stamp, NRM gucito guwilo lunup ma gitye i Acholi Subdivision polle ducu. Ciling mo matitidi mo ma awinyo 200, ma awinyo 300, ma awinyo 500. Kong kibwologi ni meno kibimiyogi ciling milion adek adek. Ah, meno kibwologi meno jo otingo stamp, jo omiyo stamp ducu ki NRM. Wek dong dano pe dong gucit gucung ba. Ci wek nen ni wun kaka acwera myero penyo ni kit party ango, kit gamente ango ma lworo a political party macalo nup dong kumeno calo dong calo kukur ma lutino neno. What kind of a political party is that? Ma even a poli gine stamps keken ma mwa wek ki din stamp i forms wek lucungu ma padi padi councils gukwany forms wek gucit gucung ki wilo gin-ni ducu. Ento amiyo winyo ka aco ni we have improvised stamps eno ni kadi ka bed gin guwilo eno ni ki lutino bulu mogo ma gin lumiyo ma konygi peke ma gin gipari pari ento giwaco lok komgi maber ni kec angwinya keken. In iromo camo ngwinyi ki cinga ni miya aryo en keken nyo miya adek miya adi kibwolwu ni wuminu ciling milion adek adek kiminu ciling alip miya aryo aryo ki miya aryo aryo keken ni wuwek wukel kenyu ko wungeyo dong anga ma obiminuwu cente ma dong ikwanyo citabo ki botwu ni konywu dok obedo tye bot jo eni konywu dong peke kibwolwu dong otum eno wun jo ma wutamo ni piwu dong tego mada ni Ni ibino i political party mo me ngwec mo me tamo ni wucito me different political parties just pi yiwu keken. Jo macalo wan gini guni no mito kwed gire gumene kono dok wun no onongo wa kono wakelo party wa gang kuno kono wakelo party wawaco ni politics wun wungeyo ni politics dano neno politics politics is not something which is easy ba if you are not contented pe be ingam wa twaki nyo pe be imako wot ni ibibino wa i politics mo kulu pien pe ibiromo twerone. Tutwale ka ibed dano ma imito ciling, in dano ma iloko dudi. An amito waco me kaka ni wun dong wunen ni kit pati eni kit pati ango? Gamente pa NRM kit gamente ango ma myera kiwil mere dano awila pien dong ingeyo ni gini dong rac ba myero kiwil dano awila aye. Pe wilo me nene kadi gubedo guwilo stamps ducu ki i Acholi Sub-Region nyo ki i Northern Uganda, let me say Northern Uganda, kiwilo stamps ducu ki bot registrars mapadi padi ka ma gin gitye iye. Kiwilo stamps ducu ki bot registrars enoni, kiminigi cente mogo ringo mogo awinyo ka tye wa kwene guneko cimgi ducu pe inongo nongo wa dano. Ento Ka itye ki dano ma nongo tye cat ki ngo gi, nongo wun wun registrars nongo wubalo karwu, wubalo karwu me nyong eno. Stamp mukene tye ni weny ma watye a stamping stamp ni weny dano wa bicungo ni weny kit cik ye kwede. Nongo ka weny ka apenya apenya kong, nyo ka an awaco ni alok kong kaka acwali. Kit ka meno ni en dok myero ka meno ma myero dano gucit iye. Gitye ka lworo dong nup kumeno pingo? Pien an an macalo mego wic kit angeyo ni nup keken aye pe tye political party nyo opposition political party ma tye i Uganda. DP tye, UPC tye, Democratic Front tye, PFF tye, FDC tye, why only on nup? Pingo? Ka ce dong wuneno eni ba ka ce yugi wacwu lok pe wuwinyo ba? Pien kingeyo ni Nubi gubedo dong pati mo ma tye matek dok tye malyet ma dong jo gitye ka mako lunubu ducu ki Kampala kany. Man pud few minutes, few hours ago gumako deputy spokesperson me me NUP ma kilwongo ni Waiswa Mufumbiro gubedo kimako kicwalo iye. Kitye mako dano onongo nino ca ki Kampala kany dano ma gucito ka timo nomination nongo kimako dano police ojwaro dano ma labongo tyen lok ci in dong gamente Museveni wun jo mucwako NRM pe kong omini Museveni tam kong adada ni pe wunen ni gini dong lik gin pe dong wunen ni lik no Ci dong wuye multi party system pingo? Ka dong wungeyo ni myero dano ducu obed NRM, wuye multi party system pingo? Nen man i lobo acweri kong, lutino. Dong myero dano pe dong ocung i lub ki cung en NRM NPG in dong inongo megi miya alip miya aryo dong ibwol weno no ba? Gino mo ma dong ibinongo more than that one dong peke. Dong ibale gubed ki political party ma nongo in nene itye iye ko. Dok iromo dwogo cen ki i NRM ibicito kome ibicito bene pe kibimiti ba pien ni in nene dong ibedo i NUP dong ibitime nining? Wuneno kong kit ma wiwu ding kwede, ding wic miwu. Man dong bitime dong nining? Dong wutamo ni kobedo dong myero dong NRM keken ni dong ocung, wun dong wubed me en i can eno ma naka yang dong tye i can ni eno ni for the rest of your life bene pe wuneno dano macalo Honourable Gilbert Olanya tye ka yelle matek mada pi kaka Acholi. Honourable dongo to tye ka yelle matek mada. Wa an ma mego wil kit ma mwola acwalo dwona matek adada bot ma myero owiny dwon. Mego aryem ka owaco ni ico acoya kwe wa ki Nigeria nongo pe laro alara. Ocwe Betty tye gang kunnu. Latin nyako loko ma ngweco ki pikipiki i kin caro pi kaka Acholi. Arturo the second. Ci dong omito kikonyi nining ka? Omito ma en en balalo ni obin me obed dong ni weny i gang kenyo ni rim ka giminiwa lim mo miya adek adek dong wek me gangwa ki balalo eno ni. We are trying to see ni joni myero wa ki gangwa ento pe be oparo. Peke dok pud oye ni kibedo ki wilo kumeno omiwa stamp me party ka NUP wek dano pe pe dong obin ocung. En aye pud lubu en, en aye pud luwe dok gin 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 gitye dok myero gibed gamente. Ka ka cwe dong ko openyo ko openyo ko openyo keken ni kit gamente ango ma ma dong miti gin to i gamente kumeno ki wilo dano ducu awila ni jami ducu kimiyo ki ciling keken ciling keken ciling ma gitiyo ki ciling wek dong gin gibed me ka loc nakanaka. Gubedo mwaka pyerangwen kulu dong ba wabicito mwaka pyerangwen nen ba. Ma President Museveni obedo i loc, gudi kobedo gudi rac kabedo ducu yo pi kate, ot yat wa yat pe inongo i ot yat, wa kitanda me nywal ma mon nywalo iye ducu peke, mon nywalo i ngom, cukul pe inongo wa cokke kit ma ne cokke kinongo cokke con ca-ni. Kit me kipoko cok i kare ca ma nongo cok kiketo ki box ki box i gang kwan ni, lupwony yelle keken gi gin aye giwilo cok wa wacok keken me pwonyo lutino i gang kwan pe. Ciling tye me wilo dano keken wek gamente ni obed i loc ci kaka Acholi kombeddi wuneno maber eno balal opong i Acholi everywhere. Kinen yo, wan jo mukene wamito balalo aa. Balalo bia ka ki oming kumeno ma giwilo awila ki ciling enoni. Balalo bia gicito kwene ka oming kumeno ni. Balalo must leave. Balalo myero oa ki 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 ngom pa Acholi gua ki ki gangwa. Balalo oa ki i i i Acholi. Wan pe wamito balalo i Acholi. Gidok tung agago botwa kenyo kore me jo oneko dano i level mo keken madwong adada. Ka meno pe otimo nyig gin wa i caro pud kore me jo tye neko dano gucoko dyangi pa dano ni weng. Nani agago dano pe ki dyangi. Kore me jo ocoko jami ducu. Gamene lok me ne akor ongolo ni weng ni myero dano acwele ma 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 kikwanyo dyangi gi myero kicul ducu dano ocoyo ni weng gamene pud kati ki lok miyo ni ocul gucul dyangi. ma dano ocoyo pire ni, Wan pe obiye lok ming pa gamente ni eno ni, kicul dyangi pa dano ma dano gucoyo pi dyangi eno ni kiculo ducu. Ka wamito miniwa bonus ni dyangi abic abic keny we are going to accept ento macon kong kicul. Wan pe obiye lok ming-ngi. Acoli ka pe wua malo wunu lumuku. Wuayo malo lumuku. Wun lutino bulu bulu me nup ma kiwilo wunu wun lumiyo mo ma konywu peke. Atye ka wacciwu lok atir eno. Wun luming mo ma konywu peke. NRM ko mwaka pyerangwen wun wunongo iye ngo? Wun dong wuye me bedo i can dong for the rest of your lives wuye ni dong ibibedo en i can pa NRM dong naka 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 wuto iye dok wuweko lutinowu donyo iye. Likwayiwu ki likwayiwu bibedo i can eno-ni. Wunge ni pud iwaco me pi wunge ni jo ni eni jo gubibino i lobo Acholi ducu, gubimako lobo Acholi ducu en pud omingi. Ka imito ki kicung kacel wek inen yo me, me, me voting jo ni out, kibino bwoli ki cen mo matitidi mo ye tic pa ciling eno keken tic pa ciling me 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 me, me sustaining Museveni wek obed i kom keken pe me timo gin mo keken i dano gin kilwongo ni service delivery bot dano peke. En aye calo opposition ngene ka iwaco ni imito ciling ba an pe onongo amito ba ka onongo ba pe wa i Uganda ento an pe am not a political prostitute pe abedo calo jo mukene ma ka oneno cente i komgi nongo bedo te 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 am not like that so atamo ni abino aniangu ni kombeddi ca ni party ma kilwongo ni NRM ni otyeko wilo Registrars pa nup ducu ka ma padi padi ma gitye iye ni wek dano pe gugam forms, wek pe ki stamping forms me cito kwede i nominations i positions mapat pat. SC5 ki councillors gi dong ityeko i agaka wa yelle naka naka ol dano mogo ma mogo gukwanyo man ni ene ni gukwanyo guwilo dong ducu dong step mo keken dong pe me stamping forms ma tye ento we have improvised dano bicung. Dano bicungo ducu ma pe tye peko mo keken. Ceng ceng Kampala kany yubo tek dakika abic keken ka ce National Road nongo kiyubo. Iketo aketa iketo aketa ibar cito acita. Nongo dok gin mo matek enoni. So wun lutino bulu ma kobedo dano tye ka fighting piwu, dano tye ka lweny piwu in matek adada anyim kobedo anyim ma megwu wun aye tye anyim pa gamente. Wun aye tye anyim pa gamente ento pe wuneno pi gin mo matitidi mo ni. Wun oming wunu marac.